Belai no hambai chini joto media takhuk chwngno, tini chwngno oro chini oro chwngbai baksa media footage cover khaimani bagwi. Tini chwng belai important notice tei kaisa important meeting khaijakha YTF Central Committee ni phaisingtwi. Bisas khai chini Sodor Political District, Khowai Political District, Takarjala Political District, Charilam Political District tei Teliamura Political District ni phaisingtwi. O jaga phai manjak phaijak chini Working President, chini borom gwnang Rashmi Debbarma, tei ani yaksi o tongo chini General Secretary, chini takhuk James, tei bo tongo chini YTF ni President, chini Akhil Debbarma, tei bo tongo chini General Secretary takhuk Lemon. Amo hai kheno phai chini joto President, Working President bai chwng tini kaisa important meeting khai discuss chini bwskangni samungno. Bahai khe samung tang bwtang YTF ni phaisingtwi je chini bubagrani leadership o chwng teibo kwrak khe samung khai thangmanani. Tei chini bisas khai chwng tabuk oro tini chini agenda o tongo chini block tei district reshufflement no twiwi. Amo hai khe chwng bwskango teibo smoothly chini party o, chini organization o, chini je naisikmung, chini Tiprasa joto dophani tongnai rokno chwng yok rwnani bagwi ang kha khaio. YTF ni bisingtwi chwng salsa ya salsa bubagrani leadership o chwng mungsa kwplai tubuanw hwnwi. And norok jotono bisas tongdi, norok bisas ma tongnai tamdi YTF sob somoino chwng uansugo. Tei chwng khaibo tongo, chini Tiprasa rokni bagwi chwng je mansak jortwi 100 ni bisingo 100 no chwng samung khainani bagwi chwng chesta khaijak. Tei haino hai thangnai bo chwng kaisa important meeting khaijakha, Unakoti, Dhalai tei Kanchanpur district no twi. Omo hai khe chwng bwskango khainai nai tongo chini bwskango North, sorry, chini Gumoti, South, Amarpur political district, Karbook political district khobwi chwng meeting khainai. Chwng abo tei koyekdin bisingo chwng abo notification karijaknai. Omo hai kheno chwng chini joto youth rokno chwng aware rwnani muchungo. Chwng chini choba belaino kubui tei kwthar. Je dophani chobano poito chaya, a dopha salsa komorwi thangnai hai se. Aboni bagwino chwng chini chobao belaino kubui tei kwthangni bisingtwi bubagrani leadership o chwng YTF rok 100 ni bisingo 100 chwng bebakno attentive tongnani bagwi ang norokno jotono koimung rohornani muchungo.